Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerinana. Kekelengen Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenta kerinana. Pengarapen ras toto kami, kita kerinana i bas keadaan sehat-sehat ya, la kurang sada kai pe, erkiteken perkuah ate Tuhan Dibata saja. Kentisik nari sibenaken me kerna PJJ-nta GBKP, i bas paksa minggu enda, tanggal 27 Maret seh 2 April 2022. Ope dingen sidengkehken, mari dage sipebulat pusuh perukurenta, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu. Erkiteken iberekenndu denga waktu kesempaten man kami anak-anakndu, i bas kami kentisik nari ngorati kerna kebenaren katandu. Katandu, Tuhan, jadi gegeh kami, maka ngerana Kam dage, o Tuhan, gelah meriah kami pe ras kerina kalak. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Roma 12 ayat 14 seh 21, mari ras-ras kita memperdiateken kerna kata Dibata enda, bagenda me kerna kata Dibata. Pasu-pasulah kalak si pesega-sega kam. Pasu-pasulah, ola sumpahi. Meriahlah ukurndu ras kalak si ermeriah ukur. Tangislah kam ras kalak si tangis. Sekalak-sekalak kam harus memperdiateken keperlun kalak si deban. Ola meganjang ukurndu, tapi pertemanilah kalak si meteruk pe. Ola beluh iakapndu bandu. Adi lit kalak erbahan jahat man bandu, ola balas alu kejahaten. Bahanlah si mehuli rikutken pengakap jelma si nterem. Asa ngasupndu, usahakenndulah gelah meriah kam ras kerina kalak. O teman, ola kal kam erbalas, tapi berelah dalan man Dibata, guna nehken rawaNa. Sebab nina Tuhan i bas Pustaka Si Badia, "Kuukum me pagi, Kubalas me pagi." Tapi lit ka pe tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Adi melihe imbangndu, bere manlah ia. Adi muas ia, bere minemlah. Sebab adi bage perbahanenndu, mela dingen melas me iakapna." Ola pelepas kam talu ibahan si jahat, tapi talukenlah si jahat e alu perbahanen si mehuli. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Rasul Paulus mereken persinget man perpulungen i Roma tupung si kerna uga kin lagu langkah kalak Kristen. Tentuna, segelah jadi pasu-pasu man kalak si pesega-sega, janah ola sumpahi. Bage ka pe ola balas si jahat alu si jahat, tapi balaslah alu si mehuli. Bage ka pe terus isingetken Paulus, ola erbalas, tapi berelah dalan man Dibata, guna nehken rawaNa, sebab pembalasan adalah hak Tuhan. E maka adi melihe imbang e, bere manlah. Adi muas ia pe, bere minemlah. Sebab adi bage perbahanenta man bana, mela dingen melas me iakapna. Adi bagelah perbahanenta man kalak si la bagi ukurta, ternyata kita enggo mereken kemenangen man perbahanen si mehuli e. Erkiteken ola min sipelepas kegeluhenta talu ibahan si jahat, tapi talukenlah si jahat e alu perbahanen si mehuli. Banci kari ioge terdauhen i bas ayat 14, 17, 19, 20 ras 21. E maka si peduaken e mekap, marilah sigejapken min keriahen ukur kalak e jadi keriahen ukurta, janah kesusahen kalak e jadi kesusahenta, janah marilah memperdiateken keperlun kalak si deban. Ola kita meganjang rukur, tapi pertemanilah kalak si meteruk ukur, ola beluh pe siakap dirinta ras kalak si deban. Kata kuncina i jenda, asa ngasup. Usahakenlah gelah meriah kita ras kerina kalak. Banci kari enda pe ibandingken i bas ayat 15, 16 ras 18. Sekali nari bapa nande, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Lit kata-kata asa ngasup, usahakenlah gelah meriah ras kerina kalak. Kata asa ngasup i jenda berarti labo man paksan. Pilihen e lit i bas kita. Nggit nge kita ndalanken kerna kata Dibata e, salu tema ndai, meriah ras kerina kalak. Tentuna uga pa pe meriah kita ras kerina kalak arih me bage dage. Siusahaken ninta, kita pe perlu menyadari labo kerina kalak meriah atena ras kita. Erkiteken Tuhanta Yesus Kristus pe, Ia enggo reh ku doni enda me bage dage guna mereken keselamaten man banta si tek baNa, gelah kita ndatken kegeluhen si la erkeri-kerin. Banci kari ioge terdauhen i bas Johanes 3 ayat 16. Artina, usur pe Tuhan Yesus pe ngelakoken si mehuli, tapi lit kangkap si la meriah ukurna ngidah kai si lakuken Tuhan Yesus e. Contohna, bagi kalak Parisi ras guru-guru agama, i bas Yesus pepalem kalak si pampangen, banci kari ioge terdauhen i bas Lukas 5 ayat 17 seh 26. Bagi gia pe, Tuhan Yesus tetap ilakokenNa kerna kai si mehuli bagi si ngena ate Tuhan Dibata, janah tetap pe meriah ukurna ras ise saja. Bicara kalak la meriah atena ras Tuhan Yesus e, e ialah me bage dage pertanggungjawabenna man Tuhan Dibata. Bage ka pe man banta. Kerina kita anak-anak Tuhan, labo kerina kalak meriah atena ras kita. Tapi ingetlah si enda, kalak si erkeleng ate man temanna manusia, asa ndigan pe labo ibahanna si jahat. I bas Roma 13 ayat 10a. Erkiteken Tuhan Dibata e kekelengen kap. E maka marilah kita makeken kekelengen Dibata. Bicara kalak la meriah atena ras kita, kita tetap meriah ras ia. Ola subuki si jahat alu si jahat. Tapi tetap kita nehken kekelengen e. Ape ka ikaitken ku bas masalah komunikasi me bage. Komunikasi berasal dari kata dalam bahasa Latin communicare, yang berarti menyampaikan. Dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia, arti kata komunikasi adalah pengiriman dan penerimaan pesan atau berita antara dua orang atau lebih, sehingga pesan yang dimaksud dapat dipahami, baik melalui cara verbal atau nonverbal. Komunikasi verbal ertina i bas bentuk lisan ntah pe tulisan melalui kata-kata. Sementara komunikasi nonverbal e me kap komunikasi tanpa menggunakan kata-kata, melainkan dengan tindakan, bahasa tubuh. Contohna, ekspresi ayo. Adi meriah siakap me bage dage banci kita cirem tawa. Tapi adi susah siakap banci ka enggo berjut ayonta e bagi jeruk purut. Selanjutna, banci arah paralinguistik, itu meliputi nada bicara, volume sora, banci ka pe arah tatapen mata, cara seseorang melihat, menatap, dan berkedip dinilai bisa menunjukkan berbagai emosi. Tatapan mata sering dijadikan patokan, contohnya, untuk menentukan apakah seseorang sedang berkata jujur atau tidak. Kontak mata yang normal, stabil, sering dianggap sebagai tanda bahwa seseorang mengatakan kebenaran dan dapat dipercaya. Sebaliknya, jika sedang berbohong, orang akan cenderung mengalihkan tatapannya. Dan lain sebagainya. Bage pe tambahenna, arah Kitab Kuan-kuanen 15 ayat 1 ras 4. Alu jawab si melias mantak rawa si gara, tapi jawab si merampus pekeke ate merawa. Ranan mehuli mereken kegeluhen, cakap si ngulukai pusuh, erbahansa bene ukur. Bage ka pe i bas Kuan-kuanen 16 ayat 23, 24, 27 ras 28. Kalak si beluh rukur, iukurina lebe maka ibelaskenna, e maka lebih tek kalak nandangi kai si ibelaskenna. Ranan mehuli desken tengguli, entebu nanamna, tama kejuah-juahen man kula. Kalak jahat iusahakenna encilakaken kalak si deban, rananna jahat desken api si gurla. Ranan la tuhu kerna kalak ipembarken kalak jahat, ipeturahna perjingilen dingen icedakenna perkade-kaden. Ertina, Marilah Bapa nande. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Ope denga si belasken ranan e, marilah, syukuri lebe manjar-anjar maka si belasken. Gelah kai? Gelah meriah kita ras kerina kalak. Sue bagi tema PJJ-nta enda ndai. Dibata si masu-masu kita, salam sehat selalu, ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kerna kebenaren katandu enggo ibegiken kami. Kam kap Dibata si masu-masusa, gelah alu bage ertambah-tambahna keriahen ukur kami pe ras kerina kalak. Ise pe si jumpai kami, Tuhan Dibata tetap si masu-masusa. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala.